Pini ladak Dongkamukam labangso Hei Longri apharman ilitum arjap thipnang lapen chesongnang pu labangso amei along charipon amei Hemphu kehai adunthu Central Committee pen vangrapet, Central Committee along vangrapet damrapet, korte ingjir do-an, lapen Youth Wing, Women Wings, lapen a constituency team pen nangkachetongdun, klemrapet damrapet, sarlar mekar kethe keding do-an aphan tame khei kachesong akardom nanglitum aphan pipijir kardom. Pini dak West Karbi Anglong along chehokpik lapen chorupiklo ilitum pini bangso amei kacharipon amei Hemphu kehai aphan. Athema alangli APHLC alongsi nang join unji pulo. Alangli akehai Bikram Hanse aphansi chingkilo pusi pu. Lapen Bikram Hanse ta alangliphan deng thektherek. Lapen adunthu J I Kathar sir aphan tame alangli phone lo pen iphan itum aphan a-group aphan nangdengdetnon pulo. J I sir aphan ako ha Bikram mene chingkidetnon, nelitum nangdeng thekthe pu ta ko. Amat nelitum abang pini dengdet amat alanglisi pini amei chari longlo. Lasi jasemet APHLC along neli 2019 aningkan pen neli klemdun damdunlo. Lapen neli keklemdun esek tame constituency 26 ta neli un-an thek-an pen abang ke amei meeting along pulote pilidunlo. Nelitum kecheng along APHLC keklem ahut bang nangkangnek choi dopik halaso ahut. Kopi a-party ha korajen pu bro. Neli APHLC amahang thekthe ako ke neli independent pensi neli halaso ahut arjap Diphu rongsopi along. Tuliram Ronghang akehai alanglitum halaso ahut 2019 aningkan ahut alanglitum a-party government tame ajahak ako party halaso ahut KADF amahang kepathek puta ajahak EM atum neliphan birta nangpilo. Guwahati vangjuinoi pulo 2017 aningkan ahut, halaso ahut neli KADF pen tame thordunde, independent pensi thordun. Biren Singh Engti MP lang halaso ahut Congress pen tame ticket ennon pulo. Halaso tame neli Congress pen tame ticket en-edetlo. Athema neli National Party an ke neli ning si kehang-e. Neli political along kacherapdun ke 1989 aningkan along pensi neli cherapdunlo, halaso ahut ASDC a-movement along lang. Halaso ahut pen neli regional political party alongsi neli klemdunbom. Lapen halaso ahut akesung prekpik hangjang Khei Longri apharman pupo halaso ahut ajahak awareness kave pen apot kachechok kachetheng kacharbu kadokave lahai ta pulo. Lapen thu ASDC kachari atum kadokave ningkan 13 anbak council chari longlo. Chari long pen lapen athu Congress nangjuilo. ASDC atum a-leaders atum kachetongte kachethangkap pen apot penang an akesung konanglo. Lapen ASDC government chari un-edetlo, government ke Congress ningkan 15 charilo. Seta regional si dodunbom. Lapen aphi neli langdun-elo cheplangpe along pen aphi si neli independent pen arjap. Pen neli avote kelong pute halaso ahut kongthek, kongthek, 4,000 an daksi do. Lapen adunthu neliphan minister atum akenang do, no? Lapen Assam cabinet minister, non ta minister dobom nang AGP atum. Non Assam along ke AGP lapen BJP si alliance bom. Halaso ahut agriculture minister ke Atul Bora, lapen flood control minister ke Keshab Mahanta, lapen food and civil supply minister ke Boni Bhusan Choudhury, lapen Doctor Komola Kalita, lapen abarim Chief Minister Prafulla Kumar Mahanta atum neliphan akenang do, laso so regionalism pangtang thek lapen klem thekji pen minister atum bang thomphli neliphan ha Dispur nanghanglo, nanghang pen neliphan nangchingkilo, nangchethanlo, laso pen aphi neli kam cherapdun. 2019 aningkan ahut APHLC amahang patheklo J I Kathar sir atum. Lapen first chiklo jonni angbong pen MP election nangdolo 2019 aningkan ahut. Halaso ahut J I Kathar MP election thurji pulo, alangli election agent kachedep ke Hemari Rongpi pu Manja aso. Hemari Rongpi a-intention ke J I Kathar sir aphan election kepathur thedetji lapen nomination along a-fail detji pusi Hemari Rongpi abang halaso ahut J I Kathar a-documents anta selam pipedet. Nithrok an Election Commission pen, Election Commission pen nithrok 6 days an nomination aphan apor kipi do. Amat Langpho par-et ta alanglitum nomination file thekthedet. Anke pini ke kejutsi arni lo, nithrok kejutsi arni lo. Apor kethik, Election Commission pen apor kethik ke baji 4 ra minute 30 lahelo. Baji 4 ra minute 30 pen lote jok ta nomination file longlelo. Lason apor ahut neli ha Samson Teron, hala law secretary APHLC along, hala abang neliphan phone nang call, nangli nangcherapdun vek tha. Lapen CS Milik Nagaon, J I Kathar ajirpo lo, hari songko hotel. Alangli abang neliphan, neli ke alangli sopo arong la, Milik pu setame, itum men kerong kana masi. Amatsi, alangli nangpulo ajat pen abidi ta elok aphan rapdun vek tha. Amatsi neli halaso ahut neli rapdunlo. Damlo neli J I sir ahem pele ke 11:45 lo, anerlo neli pele dam. Anke hapu ke baji 4 ra minute 30 lo pulote nomination file longlelo. Neli halaso ahut pele si J I sir abang aning kechepithi loklo. Amahang chepi chepaprung doklo. Neli ke melo, bang nomination file nangpa-fail, pensi neliphan kam keklem ke. Bang kam klem kepin. Documents ta bang chiki thepin. Amatsi neli ning arlo neli ta ingjinso lo alangliphan. Amatsi sir, nangli kopi a-documents lo kedo neliphan nangtha. Halaso ahut General Secretary ke Jana Terang Manja aso. Alanglisi General Secretary. Amatsi neliphan a-file nangpilo. Amatsi neli gari chihum loksi lokalok ha court dam thek. Judicial court. Hadak court damlo neli haladak advocate neli neplo. Aphrang neli independent kethurdun ahut 2017 aningkan ahut kethurdun kachenep advocate aphan neli chetong damlo. Sir, nangli aling pen ta J I sir MP thurji, apotsi pini last day, apotsi nang nangrap-ik tha. Amatsi, "নহ'ব, নহ'ব, নহ'ব, নহ'ব। এইটো ধেমালি কথা নহয়," hala ta pulo. Amatsi ne purse along pen 7000 atangka do. Laso angbong pen neli 5000 atangka ensi advocate aphan neli thapok ipek, nang aling pen nang nang thap ma neli vangji. Vangjilo, judicial court pen neli vangji pen SBI along neli ahut ke hala advocate abang punu chelo. Rajen ক'ত আছে? Sir, মই SBI লৈকে পালোঁ। Amatsi তুমি সোনকালে আহাচোন। Amatsi ke chedam. Nang la Vicky aphan pon, puke Vicky e Bongali. To ta, hala judicial court damlo pulote, type ketheng mene de computer ke type ketheng do Diphu court along. Halaso Vicky aphan pon helo. JI sir a property kopi pima kedo, dak ado ke laso form along fill up pen. Amatsi neke, halaso ke Bongo Sena chinine. Amatsi Vicky aphan ponthulo. Ponthulo 2019 aningkan MP kethurcheng na. Amatsi JI sir hem lo ke rana tu ke aphan. Jo lake Bongo Sena vanthu. Jo lake Bongo Sena vanthu. Ba. Amatsi neli ke chinine Bongo Sena kanu vanthulo ja ta kam si kichu nahi. Amatsi Jona Terang abang General Secretary abangsi, bango, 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 bango. Amatsi ha JI sir ahem, arum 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 sir nangli property kopi pima kedo, dak form fill up nangji, type kori nangji. Si ha JI sir along lutchoklo, ada si type ko kedo pen hem. Ako nelitum court chedamlo. Advocate abang neliphan 25,000 nangkehai. Neli 5,000 nangkehai pilo. Amatsi halaso ahut neli sungpiklo, lur sungki an cholongle. Amatsi neli kadokave kam le pi patang-et pen, ako court pen neli JI sir ahem abang lo. Tanglo ajak ke tangte an temu, scrutiny arni le pinang, tang sera nang, apor avelo non minute 15 pen. Tangte pu, anke DC office along lelo, ledamsi nung, hala election officer along kadokave nomination file pulo, neli pulo sir, laso file along ke nangli candidate agent lo lang dak ketok dei lo. Nang lo pu, Rajesh Tisso, VP ba nang ini pu la, kali Dhemari Rongpi pu, la kali Dhemari Rongpi pu, la pu la. Amatsi JI sir pulo, nang lo, thik isi mo por pu. Antu ri pu la, neli men tok pu. Amatsi neli ke, hadak ara on the spot arni pen amatsi APHLC cheplang pen DC officer arum arum amatsi. Anke nomination file lo, file le pen ke, nomination file lo, kilun DC abang order lo, gate bon lo, jok a candidate ta palu longle. Nomination file ke bang itu kan ada palu longle, cuma jam Congress atau bang ke, halaso aningkan ke nomination file itu longle dari. Gate parai si chiruju, hala tu. Arnam kerap, halaso ahut, Hemphu Arnam kerap, APHLC aphan. Neli kethek ave neliphan, non nangli pu APHLC atum. Rajen neli pilo kethekpo, uni. Thek ta si neli lake, thek ta ave, monit ta ave lalong ke pusi, non nangli pu rinti. Ta, thek thekthe abang ta, APHLC record lo 2019 aningkan ahut nomination ke neli serap un dan. Hello. Lasi neli kethek ave he. Ako bang nang puta ho. Bang pulo, Rajen Timung pilo kethek, kethek ni, kethek ta neli si pu. Ni, kedamtang ani neli kethek atum aphan neli rap un longlo. Ta halatum ta thekthedet. Kedamtang ahut, doctor aphan ta MP pamandunlo. Ata Hemprek abang thekthedet. Komatlo pulote Jayanta Rongpi ke di. Doctor Jayanta Rongpi nelitum kadokave ta MP pamandunlo ke. Ata Hemprek abang thekthedet. Rajen pen pamandun ke thekthedet. Halatum ta thekthedet, pamandunlo di. Laso nangkar si ako hala, kopune thule lo. Biren Singh Engti, double LLB lo ke. Hala ke. Hala aphan ningkan 15 kali Congress ta ningkan dopik Biren Singh Engti ke. Ta, no, hala ta Hemprek abang thekthedet. Hala ta thekthelo ke di. Ba koson lo ratu. Thekthelo ko. Thekthelo ke. Te la ta thekthelo. Ne so thekthelo ko ta. Ako hala itum Horen Sing Bey hai, alangliphan ke MP pamanlo ke. Hala ke Hemprek abang theklo ma. Abang thekthelo ke di. Te thekthelo. Ako non APHLC abang ne tadi thekthelo. IAS apotsi jogi mene ko di. Amat ladak amat ke ako neliphan nang explain thudet. Amat choningri bom ta nang receive thuthedet. Amatsi lata, o, solat jane lo ma pule hedi alangliphan sorsa ri tute, J I sir aphan he. Neliphan expel ke lahelo ho, ako ke, abang pen atum pune, APHLC atum, chiklo jon thom pen APC ning chepa dingding dede nangkok pu. Nanglitum APHLC lang hedi. Ado ta lasi, nangpachinilo lahelo. Nang chiklo jon thom pule to kali order lo di. Expel. Terminate pulote party pen duklo pulote mo mo ta lake atovar lo. Angkrak ave pinasi neliphan nang-eklem. Amatsi neli ta damlo dak ke he. Laso arju nangpidet pen Angtong Ingti akehai atum, lapen, hala, kopune Rajesh Tisso akehai atum, Central Committee atum bang thom tipo, neli hem vang la. Laso arlo nangpidet pen nangli media damri tha. Pi nangnelang pule he. Amatsi 18 arni longlok pen 19, 20, 21, 22, 23 an throk nelitum neli dojoilo. Pen, dojoi pu kali. 18 arni nangpilo, 19 arni ke nang J I sir along chedam det tha pu. Amatsi nangchoningri amatsi party kemesenji aphan alam le. Amatsi neli ta kroi pen J.R. Chauhan damlo J I sir along. Pen nangkedun ke alangli helo ke tadi nang sutur tha. J I sir along nangkedun la-lo. Neli J.R. Chauhan dam. Je sir, ephong an ke itum chini aseroi nangji. Lapen election ephong an ke nangliphan nangpahai la. Neliphan ticket nangpipe nang, seta ticket le kethik kali. Ephong an ke nangliphan nangpahai la. Neli choningri dam alangliphansi akhi cheponlo neli. Abang nangtum chopai lagi. Ta hai mene, ta neli akhi dolo. Amatsi nangkroikre dam. Aphi abang ke Angtong atum ako neliphan Angtong Ingti atum, Angtong Ingti akehai atum neliphan nangputhulo. J I sir aphan ke ketok pen pino nanglitum. Ketok pen pinai pule he. Amatsi nelitum a-secretary, Lumbajong along CC a-secretary abang nangpulo, Andhuni Timung pu. Nanglitum ta chini tahai, ladak Sojong asor, hala Hadarjong Timung abong. Alanglisi, nelitum, Lumbajong CC along ke, alanglisi secretary. Amatsi CC pen ta, kachoningri alo lahelo, ilo. Epak hadak submit lo, epak ke neli chikhan lo. Apa lata kroikre. Amatsi ako nangputhulelo. Ingti sir atum ta, atum ta lapen Rajesh Tisso atum ta. Nang methang jongjong ta ketok pen ta chipi tha pulo. Ako neli methang jongjong pen ta kachoningri ketok alo chipi. Anke lata nangkroikre. Amatsi te kroikre pulote ne joborjos ke ne dodun ore ta pulo lo. Dodun chini nang hedelo. Lapen ne BJP le dodun ta ke ne ning samse. Athema ne kedamtang anta ne ke regional lo alam. Pen ako Congress le dodun ta Congress ta nang-arni lo neliphan. BJP ke la karjulo pen masi most welcome pulo. Halatum abang ta neli le. Raja lo Lok Sabha tame ko arjap chipnai. Pusi rat atum kani chethanlo. Pen neli homosti atum aphan anta neli, nangli dun rup nangkok puta neli arni neli. Lapuson. Amatsi. Ato kami lapuson si dobomlo, non chiklo ejon jon kita dolo. Central Committee pen isi bang apun ta avelo. Ya ta avelo amatsi dak social media along. News along, social media along ketok to abang ke, kacheklang to abang ke, Rajen Timung aparty akimi keseng tangho, lapen ASDF tangho, pen la kedam chot ke party hinone tangho, wayai dopik lo jo. Amatsi itum ta monthi ko, monthi ko kalilo, cheklang lo. Kehai aphansi, APHLC atum aning kehang hepi longlo. Apotsi itum ajat kata itum chingvai pen, itum prapjin pen party itum amahang kethek kok. Pusi itum non aphi abang ke, itum chingvai. Lake mo chiklo September pen ke ahok lo lake regional political party tangkring asong non amahang ke. Karbi Anglong lake, West Karbi Anglong amahang lo. Non, neliphan non along kachethan ke 30 crore. Di, 30 crore pusi kachethan. Tuliram along poisa vanlo, 30 crore. Del la le monit poisa nangkehang. Ya. Ne pulo ami ke marli pu jangthu na kai mo ne. Ne, Tuliram Ronghang 30 crore. Council budget ne ke 100 crore ave. Aphrang ke 30 crore ave. Council budget. Non si ke party. 100 crore amo mensi 30 crore ne endet pulote hedi. Nephan endet pulote hedi. Council ke lake ningkan isi ke charli rong. Dorma chepi mope. La, sakuri atum ane dorma along le lori. Kelam si 30 crore ni. Cuma thakha. Kali ma kalang ni. Lapen neli pu hala call viral aphan kepa hala, non viral lo mati. Hala 30C nang-adjust tha, hala 30C nang-adjust tha, hala 30C nang-adjust tha pusi pa arui lemdet mati di. Neli photo pikoklo, ihin ke Tuliram photo pikoklo, angbong ke bahari poisa pui. 30 crore. Ni, amatsi neli hala call viral abang aphan choningri he. Nangli hala ahokpet kachingki alam nang upload thor tha. Karbi Anglong arat pachini nang, pachini nang. Hadak chinipo komatsi si doma. Ahokpet, ahokpet pe chini ta. Ipo phere re. Upload thor noi do. Lapen 30 crore ne Tuliram pen vangdet neli. Approve nangpaklang to. O lake ho, on elo tu, approve nangpaklang to. Lata nang hai he. Amat kali di kalang lang kali nangkangton, nangkangton, nangkangton. Ne mathalo APHLC nelitum keklem chengcheng ahut ke constitution alamsi kethan rat aphan. Ahok alamsi ningje nangji pusi kethan. Non abang ma hala kangton kachek pai tu. Upaya tu. BJP atum masih gunda kali na, gunda ke okso di takbul gunda la kada. Nasi khei le, laso le kere ni ma. Nasi khei aphan kejap khei ni ma lok ni. Hala bang BJP pen Congress atum bang ari nangkacharli dunlo. Halo ise, pulo lo atum bang. Ahok alam lagi. Non alangliphan ni, alangliphan ta deng thekthe. Alangli ke pulo he, APHLC nang-join unpo pu, Bikram Hanse aphan chot pulo he. Deng thekthe. J I Kathar aphan ta choklo, deng thekthe. Deng thekthe ok mani li deng ke. Lem lem ko pu mapini, bahari mai tini, itu. Dolongpo, ja. Dopik la non ke deng. Non constituency 26 APHLC pen BJP kitum tang atum an he. Khum nangkachikol loklo. O sir, nangdeng ya noi. Nangdeng ko di thala ho. Ilitum akhei atum keche kebe atum bang nangpet heplo. Keche kebe atum bang nangdochiplo. Apotsi paragraph 27, 24 plus organization pen case kipi pen kehaitang, High Court pen kehaitang, laso a-order longlok apotsi neli kachehok. Lapen kam klem longpo pusi kachehoksi APHLC along kedo. Ahokpet alam lo. Lapen 1953 aningkan ahut, labangso alongle aron ke itum Bibir ke sahal aphrang hako pen. Jitu niki. Oh, sorry, 1953 alongle aron itum cherimsi hala 1886 Assam Land Revenue Regulation Act aron abang ke itum rida nangji Karbi Anglong along ke. Pu lahai alam pen apotsi neli ni ke aron. Dei. 896 alongle aron ke lake itum non kadang Karbi Anglong ke Sixth Schedule area ke lake jokji. Lake ha plain district aphan. Bonta 113 aningkan ahut pen jitu niki hala itum kechevarpit, hala bak si ot pereng chinai lahai. Lapen kecheng kebi atum aphan asakuri kangthak, non along ta longle ahomoi sa do ke di. Bang kecheng kebi atum si kadokave nangkachetang, non kedo bom government atum aphan ta kachetang. Non bahera pen kevang akecheng kebi atum si, halatum si bang nangkachetang tu angdeng ko. Lasi lahai atum aphan itum khang nangji, lapen itum lahai atum chesong nangji pusi itum kachethan ko lapen constitution alam si APHLC atum kedamtang kethanlo. La non theklonglo. Non jong nangji itum idut banghini akimi atum abangke, latum abangke J.I. Kathar amang keheman ke latum paplututji kangjang. Lapen neli khi neli dak, lapen neli Jakong Horang do-an ningkan throksi neli chethom rut pen, laso party along pen nelitum nangjirji pu neli klem kita thanlo. Alanglitum nangkethan, J.I. sir nangkethan pen ajok neli dak klem pon pemelo. Seta non apor neli chidia un-e-sek wa party ke kechengsi le. Tuliram Ronghang akehai aphan ke bang kangton kangchi kapinrem kadokave do-an aphan ta sak phuruk ja. Ake kipu duthui bang hala ke ok che thek thi. Di. Rure nana hai. Ahok alam ke itum chethan nangkok mati. Hala itum kethek, kekrong atum abangke. Mane BJP atum ke kapadunang, Bongo Sena ke. Padunang, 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 pulo si. Toi-et pulote. Ilitum hai ma, electoral politics along hai. Hai he dei ke di. Hai he dei. College kedun ason ra, school kedun ason ra, second division lo ke, non atik tik dut dut lo council lo chethan pil. Hala second division lo an ke council ahem hala aber angdeng lo, first division lo hangsong lo pa company lo bi. Aho hala lo. Itum hai ke ni ya, chat lo electoral politics ke. Hai ke si, hala voter list pen amen kangtham. Keche atum apatta ka-cancel. Non ke ako, non lo chiri sai ke keche atum si patta ke keche bodi. Lai chokche. Seta, J.I. sir abang ako ta ningje tu ke di, itum aphan nangthan. 1951 pen aphrang kedo atum aphan abangke, lake, itum along ni patta ta kelong ni arai, ko lason pulote. Nelitum 2019, 2021 MLA nangremdet pen aphi ke he, Okhomia Hilonjia aphan kepom pen nai pule le. Lale Okhomia Hilonjia long live pule he. Mesen pule he nelitum ta. Chonglo pulo. Lale neli ta kehang neli ya. Neli langjoy athuk ring, lap ring, lap ring ta he. Rally along kehang tu. Athe, pon nai pulo mati Hilonjia atum ta. Laso pen aphi, ke kopilo MLA remdet pen MAC nangremthudetlo pulo. Okhomia Hilonjia aphan pon pen aphi ta. Ai lo Adivasi atum ta pon nai pulo. Adivasi pen Naga aphan pon nai pulo. Le kehang tu chiping pon nai. MAC nangremthudetlo bo kedamtang MAC ako. Chipra pre do ke Gurkha Nepali atum aphan pon nai pulo. Ai, te lale, koson si ako bat pon long rupiah ajat lo malah ho. Nelitum ha ASDC keklem ahut ta, ASDC atum ningkan 13 kechari ahut ta, ajahak ke patta kepi-e, ajahak akhei aphan patta kepi-e, longle patta kepi-e ke, kekhang chik ke, mo aphi itum sungleji, aphan si itum kamatha ta, halaso ta, bang, eja atum ta. Non abang atovar phothu vanglo pute diyo. Lake sungpik hangyang i. Lapen thu non MP election, non la MLA election abang ke permission la neliphan na expel pen ko abang ke. Uchulo non ke Bongali Bihari lo ta. Vote so abang ke hang ke ni ba. Sini lo bote. Kali bang alangli chelar poi, son pina lasi ning chethe thai ni. Ahok pen nang. Lasi neli ke pulo lasi, nanglitum jongsi kopine pute, ilitum ahok pen pen klem pon. Dampo. Dak ke neli than ke bang kethek pusi nangpulo. Dak kethek atum aphan neli kedamtang an cholangdunlo, chikidunlo, charchunlo. Kata neli theklong abang ke. Alangtum kethek atum anta iphar nangchojor saiti. Apotsi kachesong along klam along ke din hajira chodun chot. Rit do aphan chojor chot. Atumsi kachesong along klam kelang ke-ong. Neli setame bihek setame thengno aphan chojor oso. Neli ha pharo 1961 hini kethom ani along ke neli Diphu rongsopi alongsi thengno chojor lok neli halaso ahut. Power house halaso ke dukan ihum ta avelang. Non Diphu ke power house ke prek puselo. Halaso ahut neli thengno aphan chojor. Lur suni ahan jordet pen dun ke kepe vet kenang. Ahin do-an echai bom piti kang ke. 1992 ningkan holo, 93 ningkan holo. Amatsi neli mathalo keduk hian, keduk atum ke keduk hian si chini chotji. Laso alam abang neli matha damsi. Pini thekthe setame neli along nangcherapdun atum an ke kethek kere atum saini. Bidi sore nangpidunji atum an kethek kere saini. Keporhi kedo atum saini. Graduation kejang atum saini. Apotsi itum khei along di pat arjap punang pusi. Pini dak ke West Karbi Anglong along tadi itum kevang. Dak ilitum pini political ali chu enang ko kan kali. Pini ilitum mane aphan pathe nang, mane aphan pabi nang ko aphan kevang kali. Kota ahokpet. APHLC along pini ajahak ahok alam kaningje nangji pu ke rat pu kethan. Kota ajahak alam ahok kali. Labang ke neli chini pini. Non Bikram Hanse. Neli nanglitum along media through hoi pen neli untu. Bikram Hanse 30 crore CM kepidengledet pu ke lake kapachobai thektik alam lake APHLC atum chikobirme. Lapen laso alam chikobirme tik ke APHLC atum case, kepane election hai. Ahok alam si. Kosonsi kepachobailo. APC election aphrang ahut Angtong Ingti atum long walk dam. Angtong Ingti aphan ke bang rat si hem pen sarpimar atum, okorjang atum kami, uhu chitik pen si saru sar-e atum uhu chitik pen si Angtong Ingti aphan arbak. Nelitum APHLC along ajahak leader atum abang ke jealousy dokoklo. Jealousy mane, koson lo ko mane, aning kesodun, aning kesodun dokoklo. Aning keso dokok apotsi, amatsi la Angtong Ingti aphan pathe long nangne. Amatsi Angtong Ingti amen ke-ir ke Covid. Hala aphan amen ke-ir ke Covid-19. Hala keso do mati di. Amatsi keso abur nangklang le chopran he. Di, arjulong ko. Amatsi party along la isi akeso ason laphan ke. Amat MAC election aphrang ahut ticket keron popo ahut, ticket chini popo ahut abangsi Bikram Hanse J I sir hem abang lo. Sitting room along nelitum bang po ahut. Komat lo pulote halaso ahut neli dolo, J I sir dolo, lapen ke Bikram Hanse dolo, Samson Teron dolo, lapen Kursing Timung Riho dolo. Haladak alangli Bikram Hanse abang kangnek pen nangchethan do. Sir, Bikram Hanse kelong ni abang titi nomination file dun he. Kelong ke Rangli Thunglo, kelong ke Chinthong. Party pen thang kachingvai ave la. Aning hang aning si nomination file dun. Longsom Ingkai abang ta Bithung along apotsi nomination file dun. Central Committee lo lata, non Central Committee la. Thang ta pasung se. Party along ke, political party along ke, a-rules kephalangno pulote, election apor ahut helo, jongsi inut a-candidate ba inut central committee jongsi party a-rules dengde pen nomination file detlo pulote lahan ke action enji ma en-e? Nanglitum ta political party alongsi dolo ke, enji ma en-e? En bodi. Non suppose komane Congress klembomlo, central along arpu dolo, laso Congress a-ticket pidet ta halaso abang ke nomination file det pulote lahan ke Congress pen suspension det. BJP pen sitame suspension det. ASDC pen sitame suspension det. Seta APHLC along ke suspension se. Halatum aphan ke party pen out e. Bang hume medi. Amat Longson Ingdai pada si nomination file detlo. Amat ke kopilo cheplai? Bikram Hanse vanglo. Sir, Tuliram nang-party, tu nangchingnek kata. Mithun along chimidro detlo. Nangliphan lakh ingkoi thomkep bak nangrap thupo election aphan pusi nangpu. Lakh ingkoi thomkep pusi nangpu dei. Amethang si nangthanlo alam Bikram Hanse. Amatsi nang hala Chinthong along nomination file nang pada nangpu dei pusi nangpu. Amat J.I. sir nangthanlo. Nangli lapu ke. Mithun ke lake chimidro rilo. Lapen poisa ta deng nangnelo, nelitum ke nangliphansi West Karbi Anglong along ke popularity kevanji. Nangliphansi anong ke kiru pangtui. Nelitum aning kehang. Hala Covid aphan ke itum aber si binai. Covid mane angtong aphan. Angtong Ingti aphan. Hala angtong Ingti aphan ke aber si binai. Amatsi neli ta ladak ke, oh, pulo. Pen, nanglitum Angtong Ingti aphan arjutha. Constituency ingkoi ra throk angbong pen kedamtang MAC ahut ticket kepaphi nai Angtong aphan ke. Arju na. Lata neliphan Angtong abang West vangbomlo, neliphan pu nangkoklo, Timung sangho. Neli ke ticket longle dalo. Neliphan ticket nangpi. Usun aja lo, neli meeting chepikok si gari pen, pit ketam pusi J.I. sir. Cholo sir, Angtong sir aphan, Angtong Ingti aphan nangli ticket pide ke. Pino pu. Pide nang mate. Pino pu, pino pu. Masi pu. Party ya nangkok na lapuson pu, pisi kosonsi, pu ke khei pu. Lahai alam rat pu chinine. Hala 30 crore ke-en pu ke hedi. Mane 30 crore Tuliram Ronghang offer ke hedi. Kachobai ke alam lo. Amat, ane kopilo kacheplang chute. Aphi ke, J.I. sir pulo itum, alak pu nangli, nangliphan 20 lakh. Tuliram Ronghang nangliphan lakh ingkoi thomkep nang-offer pu. Itum lason pu nangli. A-crore pusi pu nangli, komat Samson Teron ingnek kene. Hala law secretary ke. Ingnek kene lo hala pu. Oh, a-crore, 5 crore nang pu dema pu itum ta pu. Amatsi, kali 5 crore pu ta kali pu. 20, 30 crore pusi pu nangji, komat 30 crore pu lasi arlo along my meeting, APHLC meeting along ke Bikram Hanse ke pu hedi 30 crore Tuliram Ronghang ke offer ta dei ne, Richard M P seta pu ko rat atum ne chinine ma archar pu pro. Ta lake laso alam, jadi ni ahok. Athema APHLC atum ke rat aphan pachobai pu ke di. Ahok alam si than pu ke di. Pini neli ta West Karbi Anglong ke bang than tekang ko, laso alam chikubirpe tik ke APHLC atum kelong ta election hai ke chile. Record ke kami on record. Apa lagi? Chikubirpe angke nanglitum kelong bang hai. Ala ya. Ahok alam. Lasi rat atum ke ahokpet pensi kachesong ilitum ke. Neli methang pu tanglo. Neli gari marro brulo. Ake neli gari lo na heno. Patumi dikta neli Innova ga bhara chopon le he, suri pho pen, gan tu sang tu. Ake dong neliphan ake ta tu ke 30 crore Innova chenam et lo. Are neli pulo hala. Anambor nangli non along ke prapik scan kori noi, komatlo amalik. Ahemphu komatlo, langhamji hadak, patu ne. Angke neliphan abang lapuson hai si nangkebok tu. Dei. Lasi, rat aphan ke ahokpet alam pensi itum than nangji. Rat aphan itum ahokpet pensi itum japon nangji. Ne ta mathalo ahokpet pensi japon ko bon pule he. Non ilitum ning chethe thai beda. Lasi ilitum keduk kesung atum, nanglitum jongsi katuk kove cherap chitu nang kopine ason, pharo pharo nelitum jongsi itum kechingrum pen cherap chitu nang pulote, neli along nangcherap nangchitu atum atum ake kethek kere atum sai neli pusi itum japon nang, itum ephrang pon nang, jasemet itum alongri kelang, itum kacherai komji aphan itum bor-i pon nang. Itum kedamtang an National Party atum, itum aphan ko-an itum aphan kachene. Dei, atum itum senior, lasi itum ephrang kevangji abang itum, un-an pen itum ephrang kengdet pen itum, ahokpet pen itum klem pon nang. Bang le ington pu tame itum ingtondun nangne. Bang le nangkhei pu tame itum chekhengdun nangne. Bang le itum aphan mene akeheno nangmatha pu tame itum mathadun nangne. Kachinghon pen, kachikia pen itum klem pon nang. Hala alongsi itum Hemphu Arnam itum aphan nangrapdun. Hemphu Arnam itum Karbi atum kekroi. Hemphu Arnam si itum aphan ejapdun. Lahelo. Si neli la-an aphan pen, neli lam thengtok pon, kardom.